Për Piemont e për l'Euròpa, gent dla Piana e gent dij Bri, soma alerta, artist dla piòta, con l'ardor dij antich, piemontard d'ità d'amor, ch'a l'ha dane ël Creator. Piemontèis, Piemont deuv vive, sì brandé dël nòstr onor. Cerea a tuti vojàutri che seve davanti a la television për guardé costa bela trasmission ëd Parloma e Cantoma Piemontèis, organizà da l'Associassion Cultural ëd Coni Piemont deuv vive. Quand che 'm vëddi con la fisa, lo seve, son nen sì për parlé piemontèis, ma për canté an piemontèis. Ma o diso sùbit che gentilment la regìa butarà peui anche sël video le paròle, përchè la mia speransa a l'é cola ëd feve scoté ëd canson, ma cola che anche vojàutri da ca peuli canteje. Përchè, vëddi, le canson pròpi popolar piemontèise a l'han na caraterìstica, e l'é cola d'avèj mach come motiv na stròfa. La stròfa as ripet sempre, alora sarà pa difìcil, dòpo una o doi stròfe, che anche vojàutri da ca o gionti a canté con mi. La prima canson an programa a l'é Tre comare da la Tor. A l'é la stòria ëd tre dòne, tre comare, che stasìo a Torre San Giorgio. Coste tre comare l'avìo na cavala. Tute e tre monton ansima a costa cavala e van al mercà ëd Salusse. Ma quand che son arivà al mercà ëd Salusse, còsa a càpita? Còsa a càpita? Che l'han comincià a andé a l'osterìa. L'han mangià e l'han beivù e vësìo pì nen andé via. Peui a riva la neuit, alora as decidon ëd torné. Ma come sentireve, come spero a col punto anche vojàutri canti peui con mi, la cavala, bin carià ma mal guidà, campa ant un fossà coste tre dòne. Ma l'é pa ancora finìa la stòria, a l'é na pàgina bela interessanta. Tre comare da la Tor, tute e tre ëd bon umor, tute e tre garghe galupe, son partisne da la Tor për andé al mercà ëd Salusse. A Salusse son rivà, l'osterìa son andà, son andàite a l'osterìa, l'han mangià e l'han beivù, a vësìo pa pì andé via. Oh comare, andoma a ca, ch'a l'é neuit, son lontan ij nòst ciabòt. Oh, beivoma ancora na copa dë sto vin ch'a l'é tant bon. La cavala as pòrta an gropa, la cavala bin carià, mal guidà, pòrta mal la soa soma. La cavala gira e vòlta, àussa ël cul e campa giù. Tre comare ant una vòlta. Tre comare ant un fossà, ant ël fossà, tute e tre l'han sbërgnacà. Una braja, l'àutra crija, la cavala an col trament, tuta alegra a scapa via. L'han fàit segn a un paisan, a un paisan, l'é vnula daje man, l'han ciamaje con modestia: che mi fasa un pò ël piasì, che mi fermi un pò la bestia. Quand la bestia l'ha fermà, l'ha fermà, gnanca a dit, bin obligà. Oh, passand da nòstre bande, àussa ël nas e guarda ël luss, guarda ël luss e mne le gambe. Ma a j'ero pròpi bin malgrassiose, coste tre comare che vnisìo da la tor, da Torre San Giorgio, përchè l'han gnanca dije grassie a chi l'avìa fermaje un pò la bestia. La canson ch'a ven dòpo s'intìtola Tòni e Ghitin. L'é già na canson, soma nen l'autor, che l'é un pò pì moderna përchè a-i é l'alternansa tra la stròfa e ël ritornel. Tòni e Ghitin son doi spos che as veulo bin e che stan anche bin come sòld, come sentiroma. Col dì piovìa e lor a j'ero sla stra che caminavo. Chiel con la muda neuva, na paròla che sentoma pì nen tanto, con la vestimenta, ël vestì neuv, e chila con ël sò caplin. La paròla che l'é scrita l'é caplin, ma an piemontèis a-i sarìa na paròla ancora pì bela për dì, sarìa ël giblin, ël giblin. E peui chiel Tòni l'é tut content përchè lo dis: l'oma lòn ch'a sagna, l'oma ròba, la tèra, l'oma ij quatrin, l'oma la cassin-a pien-a ëd vin, l'oma le vache an la stala, ij còj e ij ravanin. E lor continuo, anche se a-i é la pieuva, a caminé sot brassëtta. Sota sto parapieuva stavo Tòni e Ghitin, chiel con la muda neuva, chila con sò caplin. Tirten-la, ò Ghitin, ò mè bel pocionin, ti ses la mia giòia, mi 't veuj tanta bin. Sta an gamba ti Tòni, ti 't ses tròp tausin, col tò parapieuva t'ëm guasti ël caplin. Noi soma gent ëd campagna e as la foma bin. J'àutri l'han mach lòn ch'a sagna, noi l'oma ij quatrin. Noi l'oma la cassin-a, la cròta pien-a ëd vin. I oma le vache an la stala, ij còj e ij ravanin. Tirten sà, ò Ghitin, ò mè bel pocionin, ti 't ses la mia giòia, mi 't veuj tanta bin. Sta an gamba ti Tòni, ti 't ses tròp tausin, col tò parapieuva t'ëm guasti ël caplin. Andoma su la stra, andoma su an brassëtta, ma për costa piovëtta soma tuti e doi bagnà. Tirten-la, ò Ghitin, ò mè bel pocionin, ti 't ses la mia giòia, mi 't veuj tanta bin. Sta an gamba ti Tòni, ti 't ses tròp tausin, col tò parapieuva t'ëm sagni ël caplin. Con tò parapieuva t'ëm guasti ël caplin. Tòni e Ghitin. Prima l'oma cantà, spero che ansema l'oma cantà, la canson ëd doi spos, Tòni e Ghitin. Ghitin, che bela, eh? L'é Margherita, Margheritin. E adess torna n'àutra canson dë spos. Stavòlta jë spos as ciamon Rosin e Tonin. Costa canson a mi am pias përchè l'é bela, ma peui përchè l'é un-a dle pòche canson piemontèise che l'hai amparà quand che j'ero masnà da mè papà. As vëd che costa canson a Beuves a l'era bin conossùa. Për costa canson mi l'hai dovù andé a pijé coste ciav, riesse a vëdde? Na vòlta a n'avìo ëd ciav ancora pì gròsse, ma për che motiv? Përchè sì as parla ëd Tonin, che cola sèira l'era andàit a bèivi a l'òsto, torna a ca, treuva pì nen la ciav. E alora da sota a ciama: "Rosin, Rosin!" E i dis a Rosin: "Camme giù la ciav!" Adess le nòstre ciav son, l'eve tuti present, pèisarà un pòchi gram. Ma na vòlta le ciav a j'eron ëd costa dimension e ancora pì gròsse. Còsa càpita? Che Rosin, che l'é tanto brava, campa giù la ciav, ma che la ciav, sensa fé gnun fracass, Tonin le piasla bin sël nas. Rosin e Tonin. Oh, pòver Tonin, parèj sò nas sangola, che bel verbo, sanguina. Comincia a canté Tonin che l'é arivà un pò cioch sota ca. Rosin, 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 se ti vorèisse bin, l'avrìe compassion dla mia situassion. L'é già n'ora ch'a pieuv e mi l'hai ël paltò neuv. L'é già n'ora ch'a pieuv e mi l'hai ël paltò neuv. Lo sas che mi son brav, oh, camme giù la ciav, ch'i peussa anche mi vnì a deurmì ansema a ti. Rosin, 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 se ti 'm volèisse bin, l'avrìa compassion dla mia situassion. E mentre vardava su, la ciav calava giù, e sensa fé gnun fracass, a-j cala bin sël nas. Tonin col bonomass a crija squarsagola, l'é calaje la ciav sël nas, e adess sò nas canzola. E Tonin col bonomass a crija squarsagola, l'é calaje la ciav sël nas, e adess sò nas sangola. Pòver Tonin! Va ben, parèj però l'ha podù antré ant ca. Na canson che anvece, oh, l'hai cantala, ma tante, tante vòlte, o parlo, fame fé doi cont, almeno 60 ani fa, quand che j'ero pò pì dë na masnà, frequentavo l'oratòri, e una dle canson che l'oma cantà ëd pì a l'é apunto Rosa Maria. Ma anlora savìo pa tuta la stòria ëd costa canson, përchè la stòria a l'é costa: dovoma andé andaré ëd quasi 300 ani fa. Sì, 300. L'era ël 1731. Un prèive, padre Ignazio Isler, che stasìa a Turin, a l'ha scrivù tante bele canson an piemontèis, paròle e mùsica. E a coste canson però dava un tìtol an italian, quindi l'ha scrivù an piemontèis, ma ël tìtol l'era an italian. E l'ha 'cò scrivù ant ël 1731 costa canson, Le deformità di una figlia che, stimandosi bella, vuole maritarsi. Còsa l'é capità dal 1731 ancheuj? L'é capità lòn, che la canson l'é passà da un a l'àutr, da 'n boca a 'n boca, da 'n pais a n'àutr, da na generassion a l'àutra, e dòpo quasi 300 ani a l'é diventà la nòstra Rosa Maria. J'é un cit partiòt da Fem con na bela matòta ch'a l'é sensa fardel, ch'a l'é sensa fardel. J'é un cit partiòt da Fem con na bela matòta ch'a l'é sensa fardel e sensa dòta. Lassela pa pì scapé, lassela pa pì andé via, la treuvi pa pì doman, la treuvi pa pì doman. Lassela pa pì scapé, lassela pa pì andé via, la treuvi pa pì doman. Rosa Maria. Come l'é Rosa Maria? Eh ben, l'ha un cit porèt sël nas, l'é gròss coma na bòcia, l'ha pluffia dël menton, l'ha pluffia dël menton. L'ha un cit porèt sël nas, l'é gròss coma na bòcia, l'ha pluffia dël menton ch'a-j fa sa còcia. Lassela pa pì scapé, lassela pa pì andé via, la treuvi pa pì doman, la treuvi pa pì doman. Lassela pa pì scapé, lassela pa pì andé via, la treuvi pa pì doman. Rosa Maria. L'ha doi euièt cit cit, un mars e l'àutr ch'a cola, a l'ha ël morfel al nas, a l'ha ël morfel al nas. L'ha doi euièt cit cit, un mars e l'àutr ch'a cola, a l'ha ël morfel al nas ch'a-j va la gola. Lassela pa pì scapé, lassela pa pì andé via, la treuvi pa pì doman, la treuvi pa pì doman. Lassela pa pì scapé, lassela pa pì andé via, la treuvi pa pì doman. Rosa Maria. E costa l'é Rosa Maria. La canson che o presento adess l'é una dle tante canson vinòire, përchè j'òmini dël Piemont j'hai sempre garbaje ël vin, eh? E costa canson as pòrta un òsto. Adess as ciama bar, na vòlta a l'era l'òsto, e ant ij pais, an le frassion, l'òsto a l'era na còsa amportanta, përchè as trovava la gent. Sì arivon ëd giò che as ciamon la crica brusca, cioè la combriccola acida. Mi ël motiv për cui as ciamon la crica brusca lo sai nen. E l'han mach sempre da manca ëd bèive e lo dison a l'òsto. Pòrte sì da bèive a chi? A noi la crica brusca, la ravonoma da montagna, i l'oma la cavagna, la ravonoma dël bon vin. Pòrte sì da bèive a chi? A noi la crica brusca, la ravonoma da 'n colin-a, patioma la suitin-a, la ravonoma dël bon vin. Pòrte sì da bèive a chi? A noi la crica brusca a la ravenoma da 'n pianur, i soma pien d'arsura, la ravoroma dël bon vin. Portesi da ben. E alora, parèj, a l'han beivù. Guardi, va giusta bin. Costa pontata la saro con na canson che spero tanti, tanti vojàutri conossi, anche se seve nen ëd Beuves. E alora l'eve capì, canto Nat ëd Beuves. Ma quaidun dirà: "Ti, Cerutti, ses ëd Coni, come peuss canté Nat ëd Beuves?" Eh sì, mi son nassù a Coni, ma mè pare, mè nòno, mè bisnòno i eron ëd Beuves. E l'avìon lë stranòm, lë stranòm dla mia famija l'era dotor Nidò, quindi mè papà l'era Vigji dotor Nidò, mè nòno l'era Tòni dotor Nidò e mi sarìo Gioanin dël Tornidò. E alora peuss canté costa bela canson. Se capissi, Tornidò veul dì ch'a l'era tornitore, tornitore in legno. Feve largo che passa la famija bovesana con tuti ij sò pì bon, l'han corage, fierussa ed energìa, tuti ansema a son re dij bon tempon. Nat ëd Beuves, pura rassa, për le feste i soma sempre stàit ij prim, ij prim, ij prim. L'alegrìa gnun ch'a spassa, për travaj i soma pa daré a gnun, a gnun, a gnun. L'han brusasse, l'han rovinasse, ma fa gnente, l'oma già ricostruì. D'ògni tanto sbaronoma e cantoma la canson dël nòst pais. D'ògni tanto sbaronoma e cantoma la canson dël vòst pais. Se voroma peui guardé la stòria, son quat vòlte che Beuves l'han brusà. Sensa blaga, ma pura l'é na glòria, e ògni vòlta pì bel l'é diventà. Nat ëd Beuves, pura rasa, për le feste soma sempre stàit ij prim, ij prim, ij prim, an alegrìa gnun ch'a spassa, për travaj soma pa daré a gnun, a gnun, a gnun. L'han brusasse, l'han rovinasse, ma fa gnente, l'oma già ricostruì. Ògni tanto sbaronoma e cantoma la canson dël nòst pais. Ògni tanto sbaronoma e cantoma la canson dël nòst pais. Ciao a tuti, Cereja, arvëdse a la pròssima pontata. Saluti a tuti. Për Piemont e për l'Euròpa, gent dla Piana e gent dij Brich, soma alerta, artist dla piòta, con l'ardor dij antich, Piemont ardità d'amor, ch'a l'ha dane ël Creator. Piemontèis, Piemont deu vive, sì brandé dël nòstr onor.